Nihin June ni 26 2024 The Hakha Post thawngchimnak hram kan thawk cang lai. Rakhine lei ah thilri luhpi ti lo ding in CYLA nih biatak tein ṭuanhma a lak. Mizoram Lai khualipi Lawngtlai District chungin Rakhine lei ah eiding tirawl le datsi luhpi ti lo ding in CYLA nih biatak tein ṭuanhma a lak cang tiah thawng kan theih. AA nih Chinram ah Chinmi hna he kahdohnak a tuah ruangah le Lawngtlai District chungah ralzaam a si lomi Rakhine pawl ralhriam he an lut lengmang timi ruangah CYLA nih June ni 24 thawk in Rakhine lei chawlehthalnak lam a phih hi a si. CYLA nih Lawngtlai in Rakhine lei ah an luhpimi eiding tirawl nih Rakhine mi zapi caah ṭhathnemnak a chuahpi ti kan ruah lio ah khuachak lei kan Chin unau hna he an i kap. Hi eiding an lakmi zong hi Arakan Army an thazaang ṭhawnnak caah an hman ti kan theih. Hi bantuk hi cu a ṭha lo ngai tiah kan ruah tiah a langhter. Cun AA pawl hi Chinmi he i kahnak ngol ding in voi tampi kan nawl hna nain bialehnak a um lo. Kan ram chung zong ah hriamnam i put in an lut ṭheo tiah CYLA nih a langhter chap. Lawngtlai in Rakhine lei chawlehthalnak lampi a si hnu ah CYLA mino pawl nih chunzan in cheknak an tuah cuahmah i Rakhine lei thilphor mawṭaw tampi zong an kirter cang hna. Culawng si loin ralzaam a si lomi Rakhine pawl hriamnam he Lawngtlai District ah an luhmi kong he pehtlai in Lawngtlai District chung khua le sang le vengkip ah YLA ṭuanvo ngeitu hna nih chekhlatnak tuah ding le June ni 30 hlan ah CYLA ah report pek ding in theihternak a tuah fawn. Atu bantuk in CYLA nih biatak tein ṭuanhma a lakmi kong he pehtlai in CYLA Information Secretary Lalpui Lian Thang Hnget nih atu bantuk hin ṭuanhma kan lakmi hi kan chaklei Laimi kan unau hna dothlennak kan i telpi hnanak a si ve ti rak kan theihpiak hram u tiah a chim. Thingkep par na duh ahcun kan pek ko lai. Thingkung pakhat ah hin thingkung ci nuai tampi an um. Cucaah cun a kung hi cu hau duh hlah. Nawngchu ah kahdohnak a fak i khua chuahtak dingin khuami ralrin an pek hna. Shan ramkulh chaklei Nawngchu khuapi chung kahdohnak cu nizan in nihin June ni 26 zinglei tiang fak ngai in aa peh i chun suimilam 12 hlan ah khuami hna nih khua chuahtak dingin TNLA le PDF phukomh nih ralrin peknak an thanh tiah ramchung media nih an ṭial. Khuapi chung hmun biapi dihlak ti awk in ṭah-ain hriamtlai TNLA le ṭangṭi phu nih an lak khawh i sac ralkap sakhan umnak pawngkam ah kahdohnak a fak ngai tiah tualchung mi nih an chim. Sac lei nih June ni 26 zinglei thawk in Nawngchu tlanglawng station le khuachung ah miakpi pehtlai in an kah. Cucaah TNLA le PDF phukomh nih khuami hna cu khua chuahtak ding in ralrin an pek hna tiah Shan News nih cun a langhter. Sac ralkap nih khuachung ah miakpi pehtlai in an kah ruangah khuami a thimi le inn rawkmi zong an um tiah theih a si. Sac nih vanlawng in kahdohnak a tuah lai ti an phan ruangah khuami tam deuh cu kiangkap khua ah an zaam i khuachung a him deuhnak hmun le mah le inn ah aa dor rihmi zong an um tiah theih a si. TNLA nih an chuahmi cathanh ahcun Shan ramkulh chaklei Kyaukme, Muko, Naungchu le Tibaw peng ah a cangmi kahdohnak hna cu Operation 1027 a peh a si tiah an langhter. Naungchu cu Mandalay le sac ralbawi sianginn umnak Pin U Lwin he ai naih bikmi khuapi a si i Mandalay ramṭhen le Shan ramkulh ramri ah a ummi khua a si. Matupi kan chuahtak lo tiah CNA chimnak nawlngei Salai Htet Ni nih a chim. Matupi in CNA hruaimi ralkap pawl kan dawi dih cang hna tiah Rakhine hriamtlai AA hruaimi Chin unau phu nih thawng an thanh nain CNA lei nih cun Matupi kan chuahtak lo tiah an chim ve. Chin unau phu aa timi CNDF, PDF Zoland, MDF, CDF Mindat, CDF Kanpetlet le CDF Matupi Braikei Uan nih June ni 25 ah cathanh an chuah i CNA hruaimi ralkap pawl cu Phanai le Ngalai khua in June ni 24 zanlei ah kan dawi dih cang hna tiah an langhter. Hi kong he pehtlai hin CNF-CNA chimnak nawlngei Salai Htet Ni nih cun Matupi in zeitik hmanh ah hnu kan i thawn lai lo tiah online biaruahnak ah a chim. Salai Htet Ni nih Matupi ah AA he kan i kahnak in zeitik hmanh ah hnu ah kan i thawn lai lo. Atu zong ah micheu nih kan Chin ralkap an kir dih cang an ti. A si naisai lo. Chin unau le unau an i kap an ti fawn. Cucu a si lomi a si. An i bochanmi AA an sawm hna caah AA he kan i kap, AA he i kah hi kan duh ruang zong ah a si lo. I kah lo awk a ṭhat lo caah a si tiah a chim. CNA hruainak in kalpimi Matupi operation hi a dih rih lo, aa thawkka lawng a si rih tiah a chim chap. Cucaah kan mipi hna hi kong ah hin kan lungdong hrimhrim lai lo. Kan ram chungah a rak lutmi ralhrang le kanmah doh ding in a rami vialte hi kan doh ding a si. Zeicahtiah hihi kan ram a si. Chin miphun kan si, kan ram chung a si. A dongh tiang kan doh lai, a dongh tiang kan dir lai kan ti cang hnu cun hi kan operation hi mah nakin a fak deuhmi zong a ra lai tiah a chim. AA siseh, kan ram chungah AA a rak hruaitu si hna seh, kan Chin ralkap thisen le nunnak vialte caah ṭuanvo an ngei tiah Salai Htet Ni nih a chim chap.